Diolch yn y Dduw am y fraint yma cael dod ger dyfron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt dy ysbryd arnom. Tyr dyn plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r Emyr 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240 yn ei sefyll uwch ni. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Ond hytrach na'n cwrgweddi arferol ar y drydydd nos Iau o'r mis, fe fyddwn ni'n cynnal tro yma ein gwasanaeth diolchgarwch. Felly nos Iau Hydref 17 yr ail ar 15 yma yn y capel am 7:30 fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Fydd ni'n hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd Emyr 351. 351.
Gyda wy'n darlleniad o epistol cyntaf Paul at y Thessaloniaid, y 5 benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Thessaloniaid, y 5 benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Eithir am yr amserau a'r prydiau frodyr, nid rhaid i chwi ysgrifennu ohono fatoch, o blegyd chwi a wyddwch eich hunan yn hysbys, mae felly y daw dydd yr arglwydd fel lleidr yn y nos. Canis pan ddywedant tangnefedd a diogelwch, yna mae dinistyr disymwth yn dyfod ar ei gwarthaf, megis gwewyr esgor ar un a fo beichiog, ac ni ddihangant hwy ddim. Ond chi frodyr nid ydych mewn tywyllwch, fel y goddiweddor dydd hwnnw chwi megis lleidr. Chwi oll plant y goleini ydych a phlant y dydd, nid ydym ni o'r nos, nac o'r tywyllwch. Am hynny, na chysgwn fel rhai eraill, eithir gwyliwn a byddwn sobr. Canis y rhai y gysgant, y nos y cysgant, a rhai y feddwant, y nos y meddwant. Eithir yn ni gan ein bod o'r dydd byddwn sobr wedi ymwisgo a dwy froneg ffydd a chariad ac a gobaith a chawdwriaeth yn lle helm. Canis nid a pwyntio diwn yn ni i ddigofaint, ond i gaffael a chawdwriaeth trwy'n harglwydd Iesu Grist. Yr hwn a fi farw drosom, fel pa un bynnag awnelom a'i gwyliad a'i cysgu y byddom fyw gydag ef. Oherwydd paham cynghorwch eich gilydd ac adeiledwch bob un eich gilydd, megis ag yr ydych yn gwneithir, ac yr ydym yn atolwg i chwi frodyr, a dnabod yr rhai sydd yn llyfurio yn eich misg, ac yn eich llywodraethu chwi yn yr arglwydd, ac yn eich rhybuddio, a gwneithir cyfrif mawr ohonynt mewn cariad mwyn ei gwaith, byddwch dangnefeddus yn eich plith eich hunain, ond yr ydym yn deisif arnoch frodyr, rhybuddiwch y rhai afreolus, diddenwch y gwan ei meddwl, cynheliwch y gweiniaid, byddwch yma'r hoes o'r bawb, gwelwch na thalo neb ddrwg dros ddrwg i neb, eithir yn wastadol dilynwch yr hyn sydd dda, tuag at eich gilydd a tuag at bawb, byddwch lawen yn wastadol, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim diolchwch, canis hyn i'w wyllus Duw yng Nghrist Iesu tuag at o chwi. Na ddifoddwch yr ysbryd, na ddirmygwch proffwydoliaethau, profwch bob peth, deliwch yr hyn sydd dda, ymgedwch rhag pob rhith drygioni, a gwir ddiwr tangnefedd a'ch sancteiddio yn gwbl oll, a chadwer eich ysbryd oll, a'ch enaid, a'ch corff, yn ddiargyhoedd yn yfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Ffyddlon yw'r hwn a'ch galwodd, yr hwn hefyd a'i gwna o frodyr, gweddiwch drosom, a nerchwch yr holl frodyr a chusan sancteiddio. Yr ydw i fynd eich tynghedi yn yr arglwydd a'r ddarllen y llythyr hwn i'r holl frodyr sanctaidd. Gras ein harglwydd Iesu Grist fydda gyda chwi. Amen. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod, ger dy fron yn cael dod o flaen o'r seddfainc yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn raslon, bod o'r seddfainc yn o'r seddfainc o'r ras ac bod yna groeso hyd yn oed i bechaduriaid. Gan ein bod yn dod fel pechaduriaid, sydd wedi gwisgo, wedi gorchuddio'n llwyr a chlogin cyfiawnder dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti o Dduw am y modd, am y ffordd a agorwyd i ni. Ffordd sydd wedi cael ei hagor oherwydd i fuddod y fab yr arglwydd Iesu Grist. Iddo dod yn ffyddlon i'r ddeiar yma, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, yn gwybod yr hyn y byddai yn ei wynebu. Ac eto fe ddaeth yn ifydd, fe aeth fel oen i'r lladdfa ein mwyn. Ac i ni yn diolch i ti am hyn, yn diolch am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am y newyddion da, yn diolch bod modd, bod yna neges, bod yna ffordd i'w chyhoeddi, bod pechaduriaid yn gallu derbyn heddwch a Duw, maddeuant pechodau, y sicrwydd cadwedigaeth, bywyd tragwyddol, y bendithion yma o Dduw sydd y tu hwnt i'n deall ni, y tu hwnt i ddychymig hyd yn oed mor hyfeddol yw y bendithion yma, ac eto y mae'r rhain yn gallu bod yn eiddo i'r rhai fel ni. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti felly bod modd hyd yn oed o'r newydd yn ystod y prynhawn hwn i cael gweld dy law di ar waith yn gweithio yn dwyn y neidiau at ti dy hun. Maddau ni o Dduw, os i ni yn aml yn dod i'r oedfa ac yn disgwyl oedfa arall,
ac yn disgwyl gadael yr oedfa fel bob sil arall. O Dduw, rho disgwyliadau mawr i ni. Rho disgwyliadau i ni cael gweld ysbryd i ar waith yn ein plith, yn ein calonau ni yn peri bod yna lawenydd y tu hwnt i ddisgrifiad, bod ein calonau yn llamu oddi fewn. O Dduw, rho disgwyliadau ni cael gweld gwynebau sydd yn galed tuag at yr Efengyl yn meddalhau wrth i'r oedfa cael fynd o'r dechrau i'r diwedd. O Dduw, wrth i ni ganu ymynau, wrth i ni ddarllen dy air di, wrth i ni weddio ac yna dechrau cyhoeddi fforddiau chawdwriaeth i cael gweld gwyneb yn meddalhau o'n blaenau ni, i cael gweld y dagrau lle roedd y llygaid yn gwbl sych cynt, ond yna yn ystod yr oedfa i weld llygaid yn llenwi gyda dagrau o euogrwydd yn gyntaf, o edifeirwch, ac yna o Dduw cyn diwedd yr oedfa, i'r llygaid yna fod yn wylo oherwydd llawenydd. Llawenydd ei bod wedi dod o dywyllwch i oleuni ac wedi derbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma o Dduw. Dim ond ti sydd yn gallu gweithio yn y fath ffordd. I ni yn diolch am y fraint o cael cyhoeddi dy air, yn diolch am y fraint o cael ymgynnull gyda'n gilydd i dy addoli di, ac i weddio dros y gwaith, ac i weddio dros y neidiau, ond o Dduw, dim ond ti sydd yn gallu rhoi y cynnydd, ac felly yn gofyn i ti heddi, y bydd yna gynnydd, y bydd yna ffrwyth i weld, y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu yn hyn i gyd. Felly o Dduw, teir di'n plith, i ni yn gofyn i ti roi disgwyliadau ni yn ystod yr oedfa, i weld y law di yma, i deimlo dy bresenoldeb. O Dduw, teir felly cadwa'r un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn am bob un ymosodiad gan yr un drwg y byddu di yn ei rhwystro, ac yn peri y byddwn ni yn cael yr hyddid i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Teir felly, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ganu am rhif 313, o'r uchaf ior y nef a llywydd dear lawr, gostwng dy glist a chlyw ein llef am fendydd yman awr. 313 gan i sefyll i'w chanu.
Bydda fi'n testyn o 1 Thessaloniaid, y 5 benod ac adnod 9 a 10. 1 Thessaloniaid, penod 5, adnodau 9 a 10. Cynnes nid apwyntio Duw na ni i ddigofaint, ond i gaffael iachawdwriaeth trwy'n harglwydd Iesu Grist, yr hwn a fi farw drosom, fel pa'n bynnag awnelom a'i gwyliad a'i cysgu y byddom fyw gydag ef. Yr hyn sydd yn wir drwy gydol hanes yr eglwys, ac dal i fod yn wir heddi. Ond nid oes yna duedd i orbwysleisio rhai agweddau. Agweddau ysgrythurol, beiblaidd, ac eto y mae dyn rhywsut o fewn yr eglwys, o fewn yr rhai sy'n proffesu. Yn aml, falle bod yr rhai yma sy'n proffesu heb ddeall yr Efengyl, yn aml bod rhai nhw wedi deall yr Efengyl ac yn blant i Dduw ac yn euog o'r broblem hon. Ond llawer dros yr eglwys heb ddeall yr Efengyl ac hynny weld yn y gorbwyslais. Ond yma yn y gorbwysleisio rhai agweddau. Trafod materion nad ydynt yno i'w trafod yn sicr i'r lefel y mae rhai yn ei trafod nhw. Materion lle na ddylir gorbwysleisio. Yma i ni'n gweld tuedd i rai holi am yr adeg pan y daw yr arglwydd Iesu Grist yn ôl yr ail waith ac yn sicr y mae hwnna'n rhywbeth y dylid i bwysleisio ac y dylid edrych ymlaen tuag ato ac eto i chi yn gweld carfannau o fewn yr eglwys sydd eto yn gorbwysleisio y pethau yma ac yn cael y cydbwysedd yn anghywir. Maen nhw'n sowndio yn ysbrydol tu hwnt. Yn sicr mi fyddech chi'n cytuno bod yr arwyddion yn edrych fel fod ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist yn agosau. Mi fydda neb yn gallu dadlen erbyn hynny. Mae'r ysgrythur mor glir am bethau ac i ni'n gweld. Does dim gwrthweud yr ysgrythur i weld yn hanes y byd. Mae popeth yn mynd fel ac y mae'r ysgrythur yn ei ddisgrifio fe. Drychwch ar adnod 1 a 2. Eithir am yr amserau a'r prydiau frodyr, nid rhaid i chwi ysgrifennu ohono fatoch, o blegyd chwi a wyddoch eich hunan yn hysbys, mae felly daw dydd yr arglwydd fel lleidir yn y nos. Nid yw'r amser y flwyddyn, y tymor, amser o'r dydd yno i ni ei wybod. Mae fel petai, rhai yn mwynhau canolbwyntio ar faterion nad sydd o wir fydd i'w heneidiau. Dyw e ddim wir o werth ysbrydol yn y modd y man nhw yn ei drafod e. Yr hyn y dylsen ni ganolbwyntio arno yw a ydyn ni yn barod am yr adeg pan y bydd yr arglwydd yn dychwelyd, neu a yw ein heneidiau yn barod i wynebu ein creawdwr. Fel saint, fel Cristnogion, a ydym ni yn edrych tuag ato gyda llawenydd a gobaith a calonau disgwylgar. A dim yn byw mewn modd y gogoneddir ef pan y daw yn ôl. Dyna'r materion pwysicol. Mae'n ddigon hawdd swn yn ysbrydol iawn ac yn ddiwynyddol iawn fel bethau dwi eisiau trafod i ddweud yr union pryd mae'n mynd i ddigwydd. Yr unig lle sydd yn hynny yw i rybuddio pobl i fod yn agosau. Dydyn ni ddim yn gwybod pryd y mae e'n mynd i ddod, ond mae e'n mynd i ddod. Ac i ni'n gwybod bod yr amserau yn agosau achos y mae'r ysgrythur wedi dweud wrthyn ni beth yw disgwyl ac mae hynny wel, ond dydyn ni dal ddim yn gwybod, ond y mater pwysica oll, ydyn ni'n barod amdano fe. Ydy'r byd yn barod amdano fe, y digred ac ydy'r Cristion yn byw gyda'r llygad hwnnw ar yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y byd sydd yn amharod, yn ail Cristion sydd yn barod ac yn andrydydd yn fer i orffen gobaith sicr. Wel, yn gyntaf, y byd sydd yn amharod. Mae un awdur wedi dweud hyn, cyfieithiad bras yw e, mae un o'r ffeithiau mwyaf syfrdanol am hanes dyn yw nad yw yn fodlon derbyn rhybudd gan ei greawdwr. Nid yw byth yn fodlon newid ei gynlluniau. Ond ydy hwnna mor wir. A ddarllen yna to, achos mae'n ddisgrifiad gwbl deg. Mae un o'r ffeithiau mwyaf syfrdanol, mae'n syfrdanol, ond yw e, am hanes dyn, hynny yw, trwy gydol hanes y byd, o'r dechrau hyd heddiw,
Nad yw dyn yn fodlon derbyn rhybydd gan ei greawdwr. Nid yw byth yn fodlon newid ei gynlluniau. Os yw dyn eisiau gwneud rhywbeth, sdim byd yn mynd i newid y peth. Maen nhw wastad yn mynd i ffeindio dadl, maen nhw wastad yn mynd i ffeindio rhywbeth i gyfiawnhau. Na, dwi ddim yn mynd i ddod, na, dwi ddim yn mynd i wneud hyn a'r llall, achos hyn a'r llall. Mae'r Cristnogion, neu rhai sy'n profesu fod yn Cristnogion, yn arbenigo ar y ddawn honno, o gyfiawnhau difaterwch. Dyn nhw ddim yn licio neb yn dweud wrthoch chi. Ond dyna'r broblem. Nid yw'r byd, nid yw'r eglwys yn licio neb yn dweud sut dylsech chi fyw fel Cristion. Na, sneb yn dweud wrtha i sut i fyw. Fi'n cofio rhywun yn dweud wrtha i tra yn y coleg. Mae'r arglwydd Iesu Grist, a dwi'n credu erbyn hyn bod hwn wedi dod i gredu ac wedi dod i sefyll yn glir, dwi'n meddwl. Ond fi'n cofio fe'n dweud wrtha i, mae'r arglwydd Iesu Grist yn waredwr arna i, ond dwi ddim yn arglwydd. Fi'n cofio dweud wrtha i, wel felly, dwi ddim yn waredwr. Mae'n ddigon rhwydd. Dwi ddim yn bosib. Dwi ddim yn bosib fod yn waredwr. Rhyw yswiriant ysbrydol, dwi'n mynd i'r nefoedd, mae Iesu Grist yn waredwr mi, ond dwedodd hwn wrthai, nid oes neb yn dweud wrthai i sut i fyw, sneb yn dweud wrthai bod rhaid fi ddod i'r capel, sneb yn dweud wrthai sut dwi fod i fyw, sneb yn dweud be fi fod i yfed neu bita, neu ddarllen, neu gwylio, neu gwrando, pa ffrindiau sgen i, sneb yn mynd i dweud na wrthai, achos dwi am cael Cristnogaeth sydd yn Cristnogaeth, mae gen i waredwr, dwi'n mynd i'r nefoedd. Dyma beth sydd fan hyn. Mae'n waredwr ac yn arglwydd. Mae'r ddau yn mynd llaw yn llaw. Ond dyma un o'r pethau fwyaf syfrydanol yn hanes dyn. Nid yw dyn yn fodlon newid ei gynlluniau. Mae mor stwbwrn. Dwi yn arglwydd ar fy mywyd i. Dyma beth ni'n gweld trwyddi draw. Os ych chi'n mynd â fe cam yn ôl o'r ysbrydol, i ni'n ei weld ar lefel deiarol, corfforol, dwi'n mynd yn ôl, rhai blynyddoedd yn ôl. Mi fydde pobl o fewn cymdeithas rhai blynyddoedd yn ôl ddim yn gwybod bod ysmygu yn niweidiol i'r corff. Na fydden nhw? Fydden nhw ddim yn gwybod hynny. Llawer yn meddwl bod e'n dda i'r corff. Dyna pam o'ch chi'n gweld llawer o bobl yn ymgymryd ar peth ac yn meddwl bod e'n helpu'r corff, ddim yn sylweddoli'r niwed. A dwi'n mynd yn raddol bach, yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma, mae gwyddonwyr wedi dechrau dweud, dyw e ddim yn dda i ni. Ond beth sydd yn anhygol yw hyn, hyd yn oed yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae'r ysgolion yn dysgu plant, mae ysmygu yn neud niwed mawr i'r corff. Mae goryfed, yfed ychydig yn niweidiol y corff, nhw'n ffeindio yna mas, ond dydyn nhw'n sneb yn fodlon gwrando ar y peth. Ac chi'n dysgu nhw am niwed i ni'n goffa cael gwersi ar sut y mae'r pethau mae'n i roi mewn i'r corff yn lladd y corff. Ac mae'n gwbl hysbys i bawb, mae pawb yn gwybod e. Ond mae dal yn broblem. Achos mae pobl yn meddwl, mae pobl ifanc yn meddwl, mae'n edrych yn dda os na i wneud hwn. Dwi'n edrych yn dda. Mae hwnna'n fwy pwerus na gweld lluniau pobl yn dioddef mewn ysbrytu o'r afiechydon. Os edrycha i yn dda heddi, mae'n well na beth sy'n mynd i ddigwydd fori. Ac felly, dydyn nhw ddim yn cael ei dysgu. Ond ydy hwnna fel dechrau'r lefel isel o beth i ni'n gweld fan hyn. Nid yw dyn am ei ddysgu. Os yw dyn yn meddwl bod e'n mynd i deimlo'n well yn y bresennol, os ydy ffrindiau mynd i feddwl bod e'n rhywbeth eitha da ac bod e'n un o'r criw ac yn un o'r pobl ifanc sydd edrychwch ar hwn mae'n neud yna maen nhw'n meddwl rhaid i fi neud Ond dydyn nhw ddim yn meddwl am y canlyniadau. Bod yr holl rybuddion yno. Mae'n rhyfedd, ond yw ni'n gweld, ewch chi lawr dinas Caerdydd ar nos Sadwrn. Os ewch chi a dilyn llwybr bywyd rhywun, chi'n gweld nhw yn y gwaith, rhyw waith posh iawn falle, di llun, di mawr, di merched i Gwener. Chi'n gweld beth maen nhw'n cael ei gyno, maen nhw'n cael salad i gyno, maen nhw'n cael y pots bach mas yma, bwyd iach, bwtrw'n teimlo'n embarrass pan dwi'n gael beth maen nhw'n bita, beth dwi'n bita. Maen nhw'n bita'r tomatoes, a'r cucumbers, a maen mor iach, a'r iogurts bach di, fat yma, popeth fel yna. Maen nhw'n rhoi y gyd mewn, maen nhw'n yfed y dŵr, a maen nhw'n cael poteli dŵr trwy'r amser. Maen nhw'n neud ei gyd, maen nhw'n neud ei gyd mor dda. Maen nhw'n mynd i'r gym ar nos Lun, a nos Fercher, a nos Wener, ac maen nhw'n mynd i redeg ar nos Fawrth, a nos Iau, ac yna nos Wener, maen nhw'n meddwi'n rhacs, maen nhw'n smygu, maen nhw'n rhoi'r holl beth yma i'r cyrff nhw, maen nhw'n anfoeso, maen nhw'n holl beth yma, maen nhw'n neud niwed anferthol i'r cyrff, ac yna nôl i fore di llun do. Byta'n iach,
cadw'n heini. Mae yna rhyw ddryswch yn does, mae yna rhyw obsesiwn ar gadw'n iach. Ac eto gyd chi'n dweud, maen nhw'n gwybod yn iawn, dyw'r pethau yma ddim yn llesol i chi, yn foesol, yn feddyliol, yn gorfforol. Dyw'r pethau chi'n neud ddim o unrhyw les i chi, mae'n neud niwed mawr i chi. Ac eto i gyd, yr holl addysg i chi'n rhoi dyn nhw, ac i ni yn rhoi andros o lot o addysg iddyn nhw yn yr ysgolion, i ni yn dweud tro i'r amser am y pethau yma, ac eto i gyd yn nhw'n gwrando. Be chi'n gweld, cymdeithas, ewch chi lawr i dinasoedd Caerdydd, ac Abertawe, ac ewch chi i Lundain, ewch chi unrhyw ddinas yn y byd i gyd, ewch chi unrhyw wlad yn y byd i gyd, a be welwch chi? I chi'n gweld miloedd wrthi, ac maen nhw'n gwrthod cael ei dysgu. Mae hwnna'r lefel corfforol, daearol, mor isel, mae rhywbeth yn gynhenid mewn dyn sydd ddim am cael ei ddysgu. Os ydw i'n gallu mwynhau, ac mae chwant ddynol yn gwthio i'r pen, peidwch chi a dweud wrtha i beth dwi'n neud. Dwi'n mynd i fwynhau. Dim syndod felly bod Barnes yn dweud, mae'n un o'r ffeithiau mwyaf syfrdanol hanes dyn, gwrthodiad cael ei rhybuddio, cael ei dysgu gan ei creawdwr. Mae'r Beibl yn llawn rhybuddion. Ac y mae dyn yn gwrthod cael ei dysgu. Dwi ddim eisiau crefydd felly. Feith pobl i gapeli os na, newch chi roi disgwyliadau arnynt. Fi dim problem, gallwch chi lenwi capel da hwnna. Os dwedwch chi, dowch chi'n capel ni, ac fe gewch chi gris fel gwaredwr, ond nid yn arglwydd. Sneb yn mynd i ddweud wrthych chi beth i wneud. Fi dim disgwyliadau sancteiddrwydd arnoch chi. Allwch chi lenwi'r lle. A dyna beth sydd yn digwydd. Os oes gan bobl unrhyw diedd crefyddol ar ôl, allwch chi lenwi'r capeli hynny. Ond dim pan i chi'n rhoid yr efengyl. Mae'n broblem yn diwe. Adnod 3. Canis pan ddywedan tangnefedd a diogelwch. Dyna be mae'r byd yn dweud, ond ydyn nhw? Tangnefedd a diogelwch. Yna y mae dinistyr disymwth yn dyfod ar ei gwarthaf, megis gwewyr esgor ar un afo beichiog, ac ni ddihangant o'i ddim. Mae'r byd yn dweud, dwi'n ddigon hapus fy mi, diolch yn fawr. Dwi'n mwynhau. Fel bore yma, ni'n trial croesi'r lôn i fynd o'r capel. Oedd yn ddigon hawdd i fynd i'r capel bore yma, achos dim ond un rhedwr weles i groesi'r lôn. Ond yn mynd yma, bron i fi redeg sawl rhedwr drosodd. Yn rhedeg marathon ar y Sul. Dyna chi bechod o'r mwyaf. Ac eto gyd, mae enorm nawr i wedi. Dwi'n broblem i ni bellach. Sneb yn syni at hyn bellach. Ac eto i gyd gweld y miloedd ar filoedd ar filoedd o bobl yn rhedeg ar hyd y stryd. Tangnefedd, maen nhw'n dweud, dwi'n rhedeg i achos da, mae hwnna'n iawn i wneud ar y Sul. Dwi'n cadw'n heini. Dwi'n edrych ar ôl fy nghorff. Dwi'n un o'r rhain sy'n gallu rhedeg hanner marathon, edrychwch arno fi, ac dwi'n wneud i achos da. Mor dda dwi. Ac eto i gyd, maen nhw'n torri'r Sul. Am bechod i'w wneud. Ond byddwch chi'n dweud na iddyn nhw fyna, byddwn nhw'n meddwl, am beth i chi'n sôn? Beth yw torri'r Sul? Beth sy'n bod yna? Mae hyd yn oed Cristnogion yn cytuno gyda hwnna. Beth yw'r broblem? Tangnefedd. Diogelwch, mae popeth yn iawn, ni'n digon hapus ein byd. I ni'n gyffyrddus ein byd, diolch yn fawr, peidiwch chi a dod ar pethau yma ar ein traws ni. Maen nhw'n byw fel petai dim barn i'w ddod, dim diwedd i ddod ar ei bywydau. Maen nhw'n claddu pennau yn y tywod. Yr holl rybuddion, y cyfleoedd i ystyried tragwyddoldeb. Mae'r byd yn gwrthod ond ydyn nhw. Ond nid yw'r byd yn gwrthod o sil i sil, o wythnos i wythnos. Maen nhw'n claddu pen yn y tywod. Maen nhw'n ddigon hapus i byd. Maen nhw'n dweud tangnefedd, diogelwch, ni'n iawn, diolch yn fawr. Popeth yn iawn. Wrth baratoi ni'n darllen Hendrickson ar yr adnodau, ac o darlun da fe, oedd yn disgrifio arlunydd, lle chi ddychmygu arlunydd yn mynd i lan y môr. A tybyn ni bod y trychineb yma wedi digwydd go iawn sawl gwaith, nid o reidrwydd arlunwyr falle, ond pobl plant, pobl ifanc yn licio'r môr. Ond yr arlunydd oedd y darlun, a dweud ddim yn dweud diwedd y stori, chi jyst yn dychmygu beth yw diwedd y stori, oedd yn disgrifio arlunydd yn mynd gyda'i baint,
a'i frwsys, a'i bapur neu beth bynnag, a fyna setlo fi siŵr o fod allech chi ddod â fflasg da chi a rhyw ffrwythau a bwydydd i gadw chi am y dydd hael yn tywynnu, chi mwynhau eli hael i fod yn gwbl saff ac yn y blaen, a chi'n cap ar eich pen, a dyna lle mae'n peintio, mae'n eistedd lawr am y môr mas fyna, a mae'n edrych ar yr arfordir, mae'n edrych ar y cymylau, ambell un awyr las hael yn tywynnu, a'r goleuadau, a'r lliwiau, a pob peth, hyfryd, a mae'r arlunydd yna wedi gweld oes dim lle tebyg. Chi dychmygu lawr yn Ne Cymru, yn Sir Benfro, rhai o'r treithau anhygol yna, a mae yna ar y graig, mae wedi cael y man gorau posib i gael yr olygfa gorau, ac mae'n peintio, ac mae'n mor ddwys yn ei peintio fe. Mae'r môr yn dechrau dod i mewn, ond dwi'n wedi gweld y môr yn dod i fewn, ac nawr mae môr wedi cyrraedd y graig reit ar y gwaelod. O, mae elan fan hyn ar y top, mae'r dŵr lawr fyna ar y gwaelod, ac mae'n peintio, mae'n cael diod bach o'i goffi neu beth bynnag, ac mae'r môr yn dod lan. Dwi'n wedi clywed nawr y splash y dŵr yn erbyn y creigiau, ac yna mae'n ddigon hapus. Tangnefedd, diogelwch, dwi'n ddiogel fan hyn ar top y graig, dwi'n saff, mae gen i job dda, dwi'n cael fy nhalu digon, mi'n cael 2, 3, 4 gwyliau'r flwyddyn, mae gen i 2 gar, ac maen nhw mor neis, gwasgu bwtwm, a mae'n neud unrhyw beth i fi yn y car. Diogelwch, dwi'n saff y myd, mae gen i blant, mae teulu, maen nhw'n hapus, mae iechyd yn i ar y funud, cyffwrdd pren maen nhw'n dweud, o, croesi bysed, popeth yn iawn, diogelwch, dwi'n hapus, pa di a dweud wrth ai sut i fyw? Pa di ar hybuddio fi am farwolaeth a thragwyddoldeb? A'r arlunydd yna'n peintio, nawr mae wedi dod i'r darnau bach olaf o'r peintio siwr o fod, ac mae'r dŵr wedi dechrau dod lawr, ac mae'n teimlo ar ei draed e. Y dŵr yn dod, a mae'n edrych a beth yn y byd sydd wedi digwydd fan hyn. Mae'r dŵr wedi dod lan, nes i'n sylwi, fe ath yr amser, ac mae'r dŵr, ond y broblem sydd â fe nawr, mae e wedi cael ei orchuddio, mae'r dŵr wedi dod rownd, sawl un sydd wedi ffeindio un am y sylw, a llawer iawn wedi colli bywydau siwr o fod, ddim wedi gweld y llanw cyflym yn dod i fewn. Ond nid dyna ddisgrifiad teg o beth ni'n gweld fan hyn. Mor debyg i'r byd, yn byw ei bywydau wedi swyno gan bleserau'r byd. O, mae yna broblemau yn y byd, ond mwyaf o broblemau yw beth sy'n digwydd, maen nhw'n boddi'r broblemau gyda fwy o bleserau. Dyna gan amla yw'r nod. Mae'n meddwl, os oes problem, beth am ni drial anghofio'r problem trwy cael mwy o bleserau a gwthio'r problemau o'r neilltu. Ac ambell waith, dyw pobl ddim yn gallu, a mae'n llethol ac yna mae'n anodd i wynebu. Ond pe mae'r byd yn aml iawn yn trio wneud yw boddi'r problemau gyda pleserau. Ac mae pleserau yn swyno, mae'n swyno dyn. A mae'r gobaith am fwy o bleserau, yn fwy hudolus, ond mae yna rhywbeth hudolus am bleserau i chi mynd o un pleser i'r llall. Tangnefedd, diogelwch, nid ydynt yn ymateb i'r rybuddion. Dyn nhw ddim yn ymateb yn synhwyro i'r rybuddion maen nhw'n cael pan maen nhw'n dod ar draws salwch, trychinebau, treialon. Dyn nhw ddim yn meddwl am eiliad. Oes yna rybydd fan hyn. A di hyn wedi digwydd i mi fel rhybydd, fod y llanw yn dod i mewn. A oes yna rybydd fan hyn, a oes yna Dduw, ac a yw Dduw yn rhoi rhybydd, a yw yn ei drigaredd. Mae pobl yn meddwl mae caledwch yw'r rhybydd. Na, os oes rhywun yn rhybuddio, mae e'n llawn drigaredd. Caledwch yw peidio rhybuddio neb. Wastad wedi ffeindio fe'n anodd pan mae pobl yn meddwl, pan i chi'n cwestiynu os oes rhywun wir wedi dod i gredu, bod nhw'n meddwl bod chi'n bod yn galed. Wel na, allai ddweud hyn, o hyd yn oed fan hyn o'r pwlpit, na, hwnna yw'r cariad mwyaf tybiwn ni. Os oes na farc cwestiwn, dwi ddim yn mater drwchwch arnoch chi, sa'n meddwl bod chi wedi credu. Mae hyn, newch yn siŵr, mae'r llanw'n dod i fewn. Dwi ddim yn galed, nid deddfwriaeth yw hwnna, nid chi ddim wedi cyrraedd rhyw safon, ydych chi wedi deall ar y fengil? Os oes na rybydd, cariad pur yw rybydd. Rhybydd yw, na newch chi ddeffro, dydw i ddim eisiau gweld chi yn mynd i drafferthion, dydw i ddim eisiau gweld y dŵr yn dod i fyny, ac bod chi'n cael eich cymryd allan i'r moroedd. Na, mae'r rhybydd yw, na fyddwch chi'n dod, a dyma beth sydd fan hyn, na fyddwch chi yn stopio meddwl, bod chi gyda, bod tangnefedd a chi a diogelwch. A yw Duw yn rhoi cyfle arall i chi gofynnwch. Na fyddwch chi'n claddu'ch pen
ymhellach i'r tywod. Dyma beth sy'n digwydd mor aml. 2, 4, 3 o 3 4. Gan wybod hyn yn gyntaf, y daw yn y dyddiau diwethaf watwarwyr. Ond nid yw'n anhygoel. Fe ddaw gwatwarwyr yn rhodio yn ôl eu chwantau eu hunan ac yn dywedyd, pa le y mae a ddewid ei ddyfodiad ef? Cynnes pan hunodd y tadau y mae pob peth yn parhau fel yr oeddynt o ddechreuad y gredigedd. Am be maen nhw'n sôn, maen nhw'n dweud? Chi'n sôn am ail ddyfodiad Crist, ond dyw e ddim wedi dod. Wel, wrth gwrs dyw e ddim wedi dod. Os dyw e ddim wedi dod nawr, dyw e ddim wedi dod. Ond eto ddim yn gweld na. Dwi'n ddim yn dweud dyw e ddim yn mynd i ddod. Os yw wedi dweud bod e'n dod, fe ddath e, ar ôl dweud yn yr hen testament bod e'n dod, fe ddath e. Ac yna ar ôl dod, fe ddath e, dwi'n dod nôl to, yr ail dro, a byddwch yn barod ar gyfer e. Mae'r ffaith nad yw e wedi cyrraedd eto, dyw hwnna ddim yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl. A mae hwnna'n dangos gymaint o ddiffyg gallu naturiol, mae'n anhygoel. Wrth gwrs os nad yw wedi dod, dyw e ddim wedi cyrraedd eto, ond dyw e ddim yn dweud bod e ddim i ddod. Mae'n dod. Dyna be mae gair Duw yn dweud. A mae wedi dweud pryd yr amgylchiadau, dwi'n mynd i wneud ar amser, ar eiliad, ond mae wedi dweud paratwch ac mae'r arwyddion i'w gweld. Ond y peth pwysig yw ydych chi'n barod. Nid yn unig ar gyfer pryd mae'n dod, ond ar gyfer yr anadl olaf. Mae'r ddau yr un mor bwysig a'i gilydd. Ydych chi'n barod? Fe fi na watwarwyr, dyna, maen nhw'n dweud tangnefed, diogelwch, peidwch a gwrando ar rhain sydd yn dweud bod rhaid i chi fod yn atebol. Os fi o'n oes am wawdio i ni'n byw yn ddi-nawr, mae'r byd i ni'n byw yn ni'n gwawdio sawl sydd yn paratoi am dragwyddoldeb, yn byw am y dydd, yn byw i gasglu cymaint a sydd ffosib o drysorau ar adnod 4, ond chwi frodyr. Nid ydych mewn tywyllwch fel y goddiweddor dydd hwnnw chwi meges lleidr. Be mae'r adnod yna'n dweud? Dwi'n eisiau edrych arno fe nawr o be mae'n dweud am y Cristion, ond be mae'n dweud am y byd, mae'n dweud bod nhw'n y tywyllwch. Mae'r byd yn y tywyllwch. Wrth gwrs bod nhw'n y tywyllwch, maen nhw'n claddu pen yn y tywod i ddechrau da. Maen nhw'n gwrthod gwrando. Ond maen nhw'n yn y tywyllwch o'i genedigaeth, dyn nhw ddim yn gweld, dyn nhw ddim yn deall. Nid ydynt am weld yr hyn sydd mor wir ac mor amlwg i'r saint. Adnod 6, am hynny na chysgwn, fel rhai eraill, eithir gwyliwn a byddwn sober o mor drienus. Mae'r byd wedi ymgartrefi yn y tywyllwch. Ond nid yw hwnna'n wir. Dwi ddim eisiau mynd lawr ar hyd y trywydd o ddisgrifiad o'r byd, ond bron iawn o beth dwi'n darllen fan hyn, a mae'n ddisgrifiad ddigon teg o'r eglwys hefyd o fod mewn tywyllwch ddim yn sober. Ond nid yw hwnna'n wir? Dyna ddisgrifiad o'r eglwys heddi. Dyna pa mor bell mae'r eglwys di mynd heddi. Dydyn nhw ddim hyd yn oed gallu fod yn gorfforol sober, heb sôn am yn ysbrydol sober. Maen nhw'n ymwneud â materion y tywyllwch, ond nid yw'r eglwys fodern. Dyna be chi'n gweld y byd yn y nos yn gwneud y pethau'r byd. Dwi'n eisiau mynd ar hyd y trywydd o'i gormod, ond mae'r byd yn wneud i pethau nhw yn y nos, a'r holl bethau maen nhw'n wneud. Ac eto chi'n gweld mae'r eglwys yn gwbl gyffyrddus yn yr un pethau maen nhw'n wneud yn y tywyllwch. Ac yn sicr ddim yn sober. O, mae mor drienus. Ac ymaint yn cysgu. Mae yna drwmgwsg ar y byd. Yn byw fel nad oes atebolrwydd, fel nad oes yfori, fel nad oes tragwyddoldeb. Yr holl rybuddion, maen nhw mor amharod i wrando ac i ystyried. Maen nhw'n cysgu fydden nhw ddim yn barod. Fe ddaw y dydd megis lleidr. Nawr, mae hwnna'n wir am ail ddyfodiad Crist. Allwch chi hefyd dweud, mae'r un mor wir ar gyfer pan ddaw yr anadl olaf. Hyd yn oed os o salwch a chi'n gwybod bod yr amser yn agosau, mae e dal yn dod fel sioc. Mae dal chi ddim yn meddwl bod anadl olaf. Ond nid yw'n wir, sa'n credu bod neb o'n i'n gallu dychmygu fod fath beth ar anadl olaf a pan ddaw yr un olaf, fe ddaw e fel lleidr yn y nos, ond i lawer mae e fel lleidr yn y nos, doedd dim paratod ar ei gyfer e. Maen nhw'n cael eu hyrddio mewn i dragwyddoldeb. A dydyn nhw ddim wedi gwrando, roedden nhw'n claddu pen yn y tywod, yn gwrthod gwrando. A bob cenhedlaeth, yr ifanc yn dweud, o na, dwi ddim yn gwrando achos dwi eisiau cael profiad bywyd.
Ac yna mynd chydig bach yn hun. O, na, dwi ddim yn gwrando nawr, achos mae gen i swydd, mae rhaid fi setlo yn y swydd. Pidwch disgwyl fi ddod i'r cwrdd ar disgwyliadau arno fi fel Cristion, mae gen i yrfa i'w sortio mas gynta. Ac wedyn hwnna'n dod, wel, mae gen i blant nawr. Mae gen i deulu. Mae rhaid fi edrych ar ôl nhw, mae rhaid fi roi'r gorau iddyn nhw. Ac chi'n mynd o un cenhedledd i'r llall, ac chi'n mynd trwy gwahanol cyfnodau eich bywyd chi. A dyw dyn ddim am rando, mae ar ei brysur, ac yna megis lleidr yn y nos, fe ddaw yr eiliad. Ond fe wrthodon nhw rando. Gadewch chi ni symud mlaen. Gen i weld disgrifiad o'r Cristion. Mae'r Cristion yn barod. Dyw'r byd ddim yn barod. Adnod 4, ond chwi frodyr, nid ydych mewn tywyllwch. Fel y goddiweddor dydd hwnnw chwi megis lleidr. Dyma sydd yn wir o'r Cristion. A gai ofyn i chi fan hyn, a yw yn wir ohonom ni? Neu a yw yr hyn i ni newydd i ddweud eisoes yn fwy addas? Nid yw'r Cristion o'r tywyllwch, mae'r Cristion wedi profi o elw'r goleuni. Dyma beth sy'n wir o'r Cristion, mae'r Cristion wedi profi rhywbeth. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi profi hwn agoriad llygaid ysbrydol? Fod yr ysbryd glân wedi agor llygaid o'r enaid. Ydych chi'n gallu tystio hynny? Fel rhan o'ch tystiolaeth chi, ydych chi'n gallu dweud fe ddath Dduw, fe nath agosau, ac fe agorodd e llygaid o'r enaid. A cefais olwg ar fy mhechod, ar fy niwedd, ar yr hyn yr oeddwn i'n ei heiddi, cefais ddealltwriaeth o dragwyddoldeb. Mae'n gallu dweud nawr, o brofiad gafodd e. Mae'r Cristion gallu dweud, o'r fath newid rhyfeddol. Fe ddigwyddodd newid rhyfeddol i mi. Pan ddath y goleuni yma, cefais weld fy mhechod, cefais weld Crist, cefais weld tragwyddoldeb deallus i. Toeddwn ni ddim yn ei ddeall o'r blaen. Toeddwn ni ddim yn deall dim o beth oedd y ffys mawr, yn deall yr adnodau, o'n i'n gallu deall ar lefel yn fy mhen, ond oedd e ddim yn golygu dim byd, o'n i'n gweld ar y mynydd, ddim yn golygu dim byd. Ond nawr dwi'n ei weld e. Mae fy llygaid wedi agor, adnod 5, chwi oll. Plant y goleuni ydych, o dwi'n wir ohonom ni, a phlant y dydd, nid ydym ni o'r nos, nac o'r tywyllwch, am hynny na chysgwn, fel rhai eraill eithir gwyliwn a byddwn sobr, canis ar rhai a gysgant, y nos y gysgant, a rhai a feddwant, y nos y meddwant. Eithir na ni gan ein bod o'r dydd, byddwn sobr, wedi ymwisgo dwy froneg ffydd a chariad ac a gobaith a chadwriaeth yn lle helm. Nawr, nid neges i'r Cristion i hwn o reidrwydd. Byddwn ni gallu mynd ar hyd y trywydd yna, ac yn gweld beth i ni fod fel plant i Dduw. Wel, yn sicr mae e weld fan hyn. Darllenwch yr adnodau yma. Dydyn ni ddim yn gweld llawer o'r rhain o fewn yr eglwys heddiw'n anffodus. Pobl o'r dydd. Pobl sobr. Ymsancteiddio o'r byd. Beth i ni yn darllen fan hyn yw fod y Cristion yn barod. Pa bynnag adeg daw yr arglwydd yn ôl, neu pa bynnag adeg o galwar arglwydd yr enaid yw gwmniaeth o'r ddeiar i dragwyddoldeb. Y mae'r Cristion yn barod, y mae'n rhan o'r goleuni, mae wedi cael profiad. Nawr mae e wedi paratoi ar gyfer y foment honno. Mor wahanol i'r byd. Maen nhw'n amharod, fel y morynion ffôl, doedd ganddyn nhw ddim olew, gafon nhw rybuddio, roedden nhw'n gwybod beth o'n nhw fod i wneud, ond fe gwrthodon nhw, feithon nhw ddim i cael olew i'w golau nhw. Ond dydyn ni ddim felly. Roedden nhw ddim wedi paratoi, ond y mae'r saint wedi paratoi trwy ras Duw, y mae'r ysbryd glân wedi dod ac wedi agor ei llygad, wedi harwain ei henaid at y man y dylsyn nhw fod. Maen nhw wedi gweld yr hyn oedd yn angenrheidiol. Gwelant mae y groes yw'r unig ateb i'r enaid. Y mae'r Cristion wedi paratoi oherwydd gras Duw, fod yr ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i weld i bechod, ac yna wedi gweld i dynged, ac yna wedi gweld y groes.
Dyna beth sy'n digwydd. Mae'r un peth i bob Cristion, ond mewn ffordd wahanol, y stori allanol, yn wahanol. Ond beth oedd hi'n digwydd ar y gyhoeddiad o bechod, ymwybyddiaeth o eogrwydd fel mynyddoedd byd, ac yna'r ysbryd glân trwy ras yn dangos y gobaith. Beth yw'r gobaith? I ni'n clywed am Iesu Grist, ac i ni'n clywed am y groes, ac i ni'n gweld y tri yno ar y groes, ond yn yr un yn y canol, ac ef yno yn cael ei hoelio i'r groes. Ac y pregethwr neu pwy bynnag yn dweud, fe yw'r ateb, fe yw'r ffordd i baratoi ar gyfer yr ail ddyfodiad, fe yw'r ffordd i baratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Y groes yw'r ateb, yr un sydd ar y groes. Yr un cyn cyrraedd y groes a gadwodd y ddeddf yn ein lle ni. Fe fodlonodd gofynion y tad, bu fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. Mae ei glogi'n gyfiawnder yn cael ei gynnig i ni, ac yna fe aeth yn ifydd i'r groes fel cosb am ein tor cyfraith ni, ac yno ar y groes fe hoeliwyd ac fe llifodd ei waed a gorwyd ffynon, ac yno trwy ras Duw a trwy waith yr ysbryd glân mae'r enaid yn cael ei arwain yn llwythog ac yn flinderog at droed y groes, ac y mae diferion, y gwaed yn pistillo i lawr fel ffynon. Ac y mae'r enaid yn cael ei olchi'n wynach na'r eira. Mae bechod i gyd, ei eogrwydd, pob un pechod yn y gorffennol presennol a'r dyfodol yn cael ei golchi'n wynach na'r eira. Mae'n gweld bod y tad wedi cosbi fab yn ein lle ni. Adnod 9, yn gweld hyn yn eglur. Dyma be mae Cristion yn ei weld. Canis nid apwyntio Duw na ni i ddigofaint, dyw na ddim i ni bellach, ond i gaffael iachawdwriaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn a fi farw drosom. Trwy Grist, dyna'r unig ffordd. Nid oes ffordd arall i baratoi yr enaid. Chi'n clywed am bobl yn sôn ac yn mynd i ddadleuon ac yn sôn am pryd mae'n mynd i ddod ar union amser a hyn a'r llall ac yn mynd i rhyw ddadleuon ac yn meddwl, wyt ti'n byw bywyd pur, sanctaidd a glân? Dyna sy'n bwysig. Wyt ti'n pwyso ar Grist am dy holl obaith o iachawdwriaeth? A wyt ti'n byw mawl a clod i Dduw? Dyna sy'n bwysig. Ie, ni'n edrych am ei ddyfodiad, ond dylai'r Cristion byw fel petai yn barod ar ei gyfer unrhyw eiliad o unrhyw ddydd. Pa bynnag pryd y daw. Ond yr hyn sydd yn bwysig fod yr enaid yn barod i gamu o amser i dragwyddoldeb a'r amrantiad. Fod y bagiau wedi pacio fel bethau. Chyfo pan mae rhywun yn disgwyl babi, y neges yn aml yw hynny, tua 2 wythnos, mis cyn falle, chi fod i cael eich bag wedi pacio. Chi fod i roed y dillad angen rheidiol, y pas danedd, y brwsh danedd newydd falle. Llyfr neu be bynnag i helpu chi, neu be bynnag maen nhw'n dweud chi cael y bag, a mae'r bag fod yno wrth y drws, ac felly os oes na alwad, os oes na alw bris ar frys i chi fe mewn, grabio'r bag, ffwrdd â chi i'r ysbyty, chi'n barod? Ond fwy felly fan hyn, mae'r Cristion yn barod drwy'r amser beth, mae e'n pwyso ar Grist. Mae'n barod i dragwyddoldeb pryd bynnag ydo. Os daw Crist nôl, mae'n edrych ymlaen, mae'n aros iddo ddod. Os yw Crist yn ei alw i dragwyddoldeb, mae'n barod. Ar amrantiad mae'n barod. Mae'n pwyso'n llwyr ar farwolaeth Crist drosom. Mae wedi cael hwn trwy ffydd adnod 8, eithir na ni gan ein bod o'r dydd, byddwn sobr wedi ymwisgo a dwy froneg, ffydd a chariad ac a gobaith iachawdwriaeth yn lle helm. Dyna mae'r Cristion wedi brofi. Ond mae wedi derbyn yr hodd o ffydd sydd yn ei alluogi ef i bwyso ienaid yn llwyr ar fywyd a marwolaeth Iesu Grist. Ei fod ef wedi cyflawni'r cyfan sydd yn angenrheidiol am dynged ei enaid. Dyna'r Cristion i chi. Chi'n barod? Os daw yn ôl heddi. Os daw yn ôl fori. Blwyddyn nesaf mewn degawd, mewn beth bynnag. I ni'n barod i fod. Dyna beth mae'r Cristion i fod. Ydyn ni ddim o'r tywyllwch. Ni wedi cael y goleuni. Ni wedi cael profiad. Mae'r llygaid wedi agor. I ni'n ei ddeall. I ni'n ei weld yn glir.
Ac y mae Crist yn bopeth. Dwi'n barod i chi'n dweud, mae'r Cristion gallu dweud, dwi'n barod pam, dwi'n pwyso ar Grist, fe yw fy unig gobaith. Mae fywyd a'i farwolaeth yn bopeth i mi, oherwydd hynny dwi'n barod. Ac yna, wrth gwrs, mae rhaid i'r Cristion fyw yn sobr ac yn barod amdano. Gyda'ch chi ni orffen yn sydyn yn drydydd, gobaith sicr, adnod 10. Yr hwn a fi farw drosom fel pa un bynnag a wnelo mae gwyliad a'i cysgu. Y byddwn fyw gydag ef, os i ni ar y ddaear. Pan y daw yr arglwydd yn ôl, neu os i ni wedi camu eisoes o fyd amser. Yr un yw y nod, yr un yw y diwedd, y byddwn fyw gydag ef. Pa bynnag pryd, y mae enaid y saint yn barod. Y mae iachawdwriaeth wedi ei drefnu, talwyd y pris. Y mae popeth sydd yn angenrheidiol wedi gyflawni ar ein rhan. Y mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan, ond dyna gobeith sicr sydd gan y sawl sydd yn rhodio yn y goleuni, y byddom fyw gydag ef. Y saint a fi cannoedd o flynyddoedd yn ôl a ni sydd yma heddi os daw yn ôl. Fe fyddwn ni byw gydag ef, 1 Thessalonians 4, a 17, yna ninnau rhai byw, y rhai a adawwyd a gipir i fyny gyda hwy yn y cymylau, i gyfarfod yr arglwydd yn yr awyr, ac felly y byddwn wastadol gyda'r arglwydd. Os fyddwn ni ar y ddaear, fyddwn ni'n cael ein cipio i fyny, ond beth sy'n bwysig yw i ni'n barod. Fe ddaw fel lleidyr yn y nos, pan addysg gwylir, ond yn wahanol i'r byd. Fe fydd y Cristion yn barod, os daw yn y nos neu yn y dydd. Tra'n bod yn y gwaith neu tra'n bod ni adre. Wrth i ni weithio neu os i ni'n hamddena, y mae'r saint yn barod. Pam gan ei bod yn y goleuni, gan ei bod wedi gweld yr hyn sydd yn angenrheidiol, fod Crist wedi gwneud popeth. Y mae yn ofalus nad yw yn cysgu. Nad yw yn rhodio yn y tywyllwch o byddwch yn ofalus, ond nid yw hwn yn brawf yn aml bod chi wedi deall bod chi ddim eisiau rhodio yn y tywyllwch. Y mae enaid yn llwyr bwyso'r unweddau Crist a phan daw y dydd, neu phan daw yr anadl olaf, fe fyddwch barod. Ni fydd yn syndod bellach, ni fyddwch chi heb baratoi. Cewch dreulio tragwyddoldeb yn ei gwmniaeth a chael bod yn wastadol yn ei gwmni. Dyna i chi addewid. A bydd y llygaid yn cau ar y ddaear, ond yn agor yn y nef. Fel y llong yna, y darlun o'r llong yn gadael yr ochrau'r tir ac yn mynd allan i'r môr, ac yn mynd allan o olwg, ni fan hyn, ond yna mae e'n agosau at y lan ar yr ochr arall, ac mae e'n dechrau tragwyddoldeb, ac yn cael bod yn wastadol yng nghwmniaeth ei waredwr. Gai ofyn i chi, ble i chi arni? A ydych chi fel y byd yn anwybyddu pob un rhybydd sul arall yn mynd heibio, ac yn anwybyddu, a dwi'n barod? Neu a wnewch chi alw arno, tra ei fod yn agos. Os yw e'n agos, os oes na fymryn o'ch enaid yn cael ei hysgwyd, os oes na fymryn o bryder, os oes na fymryn o gwestiwn, na fyddwch chi'n dod at Grist ac yn gafael arno tra i fod yn agos. Galwch arno, pledwch ag e. Achos un peth i ni yn gwybod yw hyn, y mae e'n un sydd yn llawn trigaredd. Ni fydde fe wedi agor eich llyged i weld eich angen, ond ni bai ei fod e'n fodlon dangos trigaredd. Dyna beth sy'n rhyfedd, os ych chi'n teimlo'r pryder, y mae e'n aros i faddau. Y mae e'n aros i'ch golchi chi'n wynach na'r eira. O, dyna safle i'r Cristion. Dyma i chi ddisgrifiad to. Canis nid a pwyntio Duw na ni, y Cristion, i ddigofaint yw e ddim yn dod. Ond i gaffael iachawdwriaeth sut trwy ein harglwydd Iesu Grist. Sut mae hwnna'n bosib? Yr hwn a fi farw drosom. Ac i ba bwrpas, fel pa un bynnag a wnelo mae gwyliad a'i cysgu, y byddom fyw gydag ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am bob un cyfle i cael clywed yr hybyddion sydd yn dy air, ond yn gweddio o Dduw, y bydd ysbryd i'r waith yn peri fi'n ar rai,
yn ymateb i'r rhybuddion yma, ac yn gweld trigaredd yn yr hybydd, ac nid caledwch. O Dduw, teir agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr, ac y bydd sawl un yn dod o'i tywyllwch i oleini'r efengil heddi. Teir, dyn ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 526, 526, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. 526, gewn ni sefyll diwch ani. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.